Qhov video ntawm no kuv yuav los qhia txog lus Fab Kis, nyiaj Fab Kis hais tias hais li cas no na. Yog li ntawd nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Maiv Neeb qhia lus Hmoob thiab qhia lus Fab Kis os. Yog koj nyiam lus Fab Kis, txhob hnov qab caum kuv nyem tswb thiab kom like, kom love, kom share rau kuv. Yog thaum twg kuv muaj xov xwm zoo zoo los hais tias qhia cov lus zoo zoo, koj thiaj tau hnov ua thawj tug na. Yog li ntawd qhov video no phib xej rau ib tug viv ncaus uas nws thov tuaj rau kuv tias, niam laus, kuv yog ib tug neeg uas kuv ua lag luam nyob rau ntawm chaw uas muaj neeg txawv teb chaws los yuav khoom na yom, tab sis lawv hais lus Fab Kis xwb es kuv tsis paub es kuv yuav ua li cas. Yog li ntawd qhov video no ua phwj rau koj, niam laus ua phwj rau koj thiab phwj txhua txhua tus viv ncaus uas nej xav kawm txog nyiaj Fab Kis na yom. Yog li ntawd ces peb mus kawm paub kiag hais tias yuav hais li cas no na yom. Ua ntej lawv yuav los yuav nej cov khoom los tias neeg Fab Kis lawv los yuav nej cov khoom no ces lawv yuav hais nej hais tias น้อง ราคาเท่าใดเนาะ na yom, ราคาเท่าใดเนาะ lus Nplog na yom. Ces yog li ntawd peb Fab Kis peb yuav hais li cas, peb tias bonjour, ça coûte combien, s'il vous plaît na yom. Bonjour, ça coûte combien los yog lawv hais tias bonjour, c'est combien le prix, s'il vous plaît na yom. Nej mloog zoo zoo, ob lo lus no ces yog tib qho hais tias ราคาเท่าใดเนาะ na yom. Bonjour, ça coûte combien, s'il vous plaît los yog bonjour, c'est combien le prix, s'il vous plaît. Ces lawv nug nej li no ces txhais tau tias lawv tias สบายดีน้อง ราคาเท่าใดเนาะ na yom. Hais lus Nplog ces hais li no. Ces mus rau ntawm cov nyiaj na yom, cov nyiaj uas kuv muab tso rau ntawm no no ces daim thib ib uas nej yuav pom lej 5, lej 10, lej 20, lej 50, lej 100 no na yom, ces nej saib cov lej xwb nej yeej paub lawm, tab sis nej mloog lub suab uas kuv yuav hais, thaum lawv hais tuaj es nej thiaj li paub na. Xws li daim thib ib ces yog 50 phav los yog peb hu tias 50 thiab 60 phav kij, ces nej hais tau hais tias yog 100 euros, s'il vous plaît los yog nej hais tsis hais s'il vous plaît los tau na, ho yog nej hais tau los haj yam zoo na yom. 100 euros na yom, yog 5 euros ces yog 60 thiab 70 thiab 50 phav kij na. Yog nej qhov khoom yog li ntawm 1 xees mus rau 110, 120 no ces nej hais tias 10 euros na yom, 10 euros, s'il vous plaît no na yom. 10 euros los tias 10 euros ces pas mas li 170, 160 na. Yog nej yam xim qhab yog 20 euros los yog tias 22 xees nce daim ntsuab ntsuab ntawd na yom, ces nej yuav hais tias 20 euros, s'il vous plaît na yom, 20 euros na. Ho yog daim liab liab tom no no ces nej yuav hais tau hais tias 50 euros na yom, 50 euros na yom. 5 xees nce mus rau 5 xees, 6 xees, 7 xees ces nej xav maj hais tias 50 euros na yom. Ho yog hais tias mus rau 1 lab, 1 lab 1, 1 lab 2 los yog hais tias pua nce lawm no ces nej yuav tsum tias 100 euros na yom, 100 euros na. Mus rau daim 200 los yog tias 2 lab nce lawm ces nej yuav tsum hais tias 200 euros na yom, 200 euros na yom. Ces yog 2 lab nce na yom. Ces tam sim no kuv qhia nej sawv daws tias raws li kuv paub nyiaj nce nce nqis nqis ces 100 euros ces nws yog 1 lab 7 na, 1 lab 7 ntawd na yom. Nyob ntawm nyiaj poob nyiaj nce 1 lab 6, 1 lab 7 na yom. Ces nyob ntawm nej yam xim qhab seb nws raug li cas na yom. Ces yog tias nej mloog qhov twg uas nej tsis nkag siab no ces comment tuaj rau hauv qab, kuv mam los ua video qhia dua. Ho yog nej hais tias o, nkag siab lawm thiab no los kuj comment tuaj qhia rau kuv thiab. Qhov twg kuv ho hais yuam kev mus no los kuv thov txim ntau thiab na. Ces yog li ntawd, yog nej nyiam lus Fab Kis txhob hnov qab cov tiv tam rau kuv Maiv Neeb thiab yom, muaj yam zoo zoo nej thiaj tau hnov ua thawj tug. Thaum kawg no ces kuv kuj ua tsaug rau nej sawv daws uas los saib thiab los caum thiab los txhawb dej siab rau kuv na yom. Merci à vous tous et à bientôt. Yog koj nyiam lub Fab Kis txhob nco qab caum tiv tas kuv lub phem no na, thiab yog koj nqaij qhuav nqaij tawg pleb txhob ua siab deb, siv lub tshuaj no pab tau zoo heev li os.